Manifestasion ki inn organize par la Fédération des syndicats du service civil en collaboration avec le syndicat des médecins généralistes du pays. Se enn premie de bann seri aksion ki nou pou fer dan le kontex de la demann de bann medsin. Ena plizier demann, me prinsipalman demann de bann medsin par rapor a zot contact time ki zot ena ek zot pasian, setadir konbien letan enn medsin bizin gagne pou li kapav konsilte so pasian korekteman e kapav donn li bann swin ki bizin. Pou le moman, sa contact time la, li anviron 1 a 2 minit, e bann medsin pe demann enn contact time dan enn mwayenn de 10 minit, setadir a 10 a 15 minit de contact time. E sa, mo fer resortir, li dan lintere bann pasian ki pou vinn dan lopital. Nou finn remarke ke ziska zordi, tou le problem ki bann medsin finn gagne lor zot sit travay, setadir ke bann pasian pe menas bann medsin, bann pasian pe bat bann medsin, se sinpleman parski le medsin pa pe gagn ase letan pou get so bann pasian. E se pou sa rezon la ki zordi nou trouve bann pasian osi, ouswa lapopilasion, apel bann medsin, bann medsin Panadol. Kifer? Parski dan sa 1 minit ki gagne pou get enn pasian la, li pa ase, e souvan li kapav inn arive ke bann pasian inn sorti lopital ek bann Panadol. Se bann aksion involonter ke bann medsin pe bizin fer zordi pou kapav amenn lord dan le sistem medikal. Donk nou, le medsin, setadir, zot ena a ker le sistem pou gagn enn sistem medikal pli efisian, pli efikas, e zot la pou donn enn travay pli prodiktif. Me malerezman, zot lame lipie inn amare par le minister Lasante, e pou sa rezon la, nou pe trouve zordi ke premie fwa dan lanal, nou pe trouv bann medsin pe desann lor sime pou vinn fer manifestasion. E sa pa pou fini isi, kouma mo'nn dir, se enn premie pa ver bann aksion indistriel, e pou ena bann lezot aksion indistriel, tel ke lamars pasifik ki nou pou organize, ladat nou pou fer kone, parski nou bizin organiz li, e li pa pou fini koumsa. E les nou osi fer resortir ke le Bureau International du Travail a été informé de la situation. Le Bureau International du Travail, mo finn raport le minister Travay au Bureau International du Travail pou vinn dir ke nou minister Travay pa pe protez lintere bann travayer, me li pe plito protez lintere bann anplwayer.